Tini hor thanaio Kanchanpur sub division bai khopjak Longrai parao nok khungsa hor nangwi khamwi thangkha. Tei nok bisingo tongo khoroksa chakra, 80 years hai khe ba 80 bosorni chakra. Bumung wngkha Hori Mohon Reang. Sak hamyani bagwi kharwi manliya, nok bisingono khamwi langma chokha. Ao, chini borok munisirokni bo somoio tamo wngwi thang, chwng kebo saimanya. Obo hai kheno koktwma khwnama logi logino borom gwnang TTAADC ni executive member Baburanjan Reang thangwi koklam salaikha. Tini hor thangnaio kaham kwrwng kheno mai chawi koklam salaiwi thuwi tongphuruno hor khamwi thangkha. Tei ganao borok masa phano kwrwi wngma bai bini bwsarokni room bai hai khe ba bini tongthai nok chalaimani bai jorao sokphai manliya bini bwslarok. Fire service phai sokphai phuru hwnkha kheno hor belai khamwi thangkha. Haini bagwino hor narwgwi manliya. Nainaidi chini North East Khorangni mangpilio. Tini chwng oro phailaimo khe chini keha chini khub boyosko borok, bini sori phano chaya, emne paralyze khe rugi dino ha, onek bosor bung 2-3 bosor paralyze wng tongo. Khe aboni khe charno keha borokno bo jagao bono teo. Khe tini horo prai 1ta 1:30ta somoio hothat khe nogo hor maiye, thaphani hor maiye, aboni khe khammo bai nok borok phano sirwya, mai khe ro joto chupai thamoni jorao sirwya wngye khamye thwi thaha. Khe nok phano khamha, nok khammoni logeo je bura abo 80 bosor boyos bini, bini o logeno khamtha. Khe bo parano khe chwng mata hino Longkarai para hino, Monu Silingta VC ni under o kwlaio bo. Khe boro fire service rok pho phaidi phaidi late wngkha, amoni bai mai rwya wngkha. Khe bo khamthio chwng tabuk phaiye chini ro poribar bai malaini poribarni dukho rokno chwng khnani phaiha. Khe bari dukho mane khub wngkha khammoni kaumano, mai khe aswk borok thangrok horo khamthai thangmo ba bari wngkha sai ma tongha chwng pho. Khe abo khnaye no ang pho hothat khe ang miya nok phaimoni jorao tini aidri khupo mai khe ang abono khnaye phaiye naini hino ang pho tabuk sokphai naiphaiha. Khe ma khe nai kwrwi bo to keha incident wng thangmo ba. Are phano bini family ni poribar jara tongnai rokno nani kha no khamsanai bai chwng joto phailai parani elakani joto borok no phaiwi nailai phaiha. Khe prosasonik hoite phano haba laphaiha, rang phano phaiwi naiphaiha. Khe wngwi borokni je maya nima rok tongkhe aboni rok chwng bwskango further chwng aboni bagwi SDM rok bai salaiwi borok disaster management ni fund ni hoite pho jate bo family rok no console khe ani bagwi consolation samung hari ani bagwi pho chwng ang sanai. Khe abono masani bo himoni jora ba khe bini atma bini phola kaham khe Ishwar bung tenangthok, jehetu kaham khe tongnai bagwi chwng joto phano bini bagwi prayer khenai. Bwswkno. Sir, o hor khamphuru le bobo hai khe khammani kwlai kha obo? Hor khamphuru khe gotona to asole brang no bwsala, bini bwsala tongo, bung bai salai khe hamnai. Hwnkhe brang se detail le sakuk mainai slai. Hwnkhe kisa Bo bai khami pho se buju mai thakya. Hwnkhe bini to thapha kwrwi swkang pho yakung maya wng se thapha khe riya obo ho kuk ye thapha pho kwrwi. Wng tong khe bini sa gabla tongo aro kuno somoi ho khi rok khe tun uluk khe riya o. Abo se bo bai khami pho chwng sasuk maya. Hor 1ta 1:30ta rok khamma ba. Abo se. Hwnkhe nini baba ni bumung le tamo? Hori Mohan Reang. Hori Mohan Reang na? Boyes rok khe bwswk wngkha? 80. 80. Bo kunu job rok da khai na? Khaiya, mungsa bo khaiya. Agi rogo kunu job rok khaiya na? Khaiya. Tang chao. Para ni bumung khe? Longkarai para.